nutikasvuhoone osaliselt on siin tagapool juba raamistiku mõttes nagu nähtav ja idee on selles hydroponics. Idee on siis see, et taimed kasvavad otseselt nagu vee sees, saavad oma juurte kaudu toitained kõik läbi vee. Nutikuse mõttes on siis see, et kui lahendus näeb ette seda, et vesi peab ringlema, kõik seda juhime Arduino ja Raspberry Pi elektrooniliste emaplaatidega, kõiki andureid, mis siia veel juurde tulevad, on siis temperatuuriandurid, niiskuriandurid, erinevad siis pumpade juhtimismootori andurid ja samast, kui nüüd siin ringi vaadata, siis on nagu tegelikult ka siin nagu alaliselt on väike selline, ütleme siis nagu klassiala, kus on pingid, lauad ja lisaks on ka lillekastid. Kuna need olid algselt juba olemas, siis uue idee alusel, et see nutikasvuhoone tuleb, siis toimub ka kontrollimine ka nendes lillekastides kastmissüsteemi näol. Et kõik niiskus, palju vett on vaja, käib siis läbi siis selle nutikasvuhoone, kus siis kokku on põhimõtteliselt kuupmeetri vett tagavaraks olemas. Kogu selle lahenduse idee on siis selles, et rakendada juba koolis olemasolevat projekti IT-õpilased. Ja siia tuleb ka veel eraldi sinna ülesse poole, kus nüüd siis lifti katus on, tuleb ka päikesepaneeli süsteem, mis siis hakkab seda elektroonikat ka juhtima. Et kui midagi on, siis saame nagu ette kujutada kas seda, et sellise lahenduse tegelikult kuskile ideeliselt panna siis kas või niimoodi sellisesse kohta, kus ei ole ei vett, ei elektrit. Tegelikult on võimalik selle lahenduse lihtsalt kuskile viia, panna maha ja ta peaks iseseisvalt hakkama saama. Idee oleks siis umbes selline, et inimene läheb ainult sinna, kui ta tahab saaki saada. Pikk ja keeruline situatsioon, seda kõiki asja niimoodi välja mõelda ja kuidas ta järjepidev tööle panna. Aga ma usun, et see katus võiks saada, ütleme julgelt 10 korda rohelisemaks, kui ta praegu on. Ja see võib-olla annab ka mõtte mõnele teisele naabrile, et kellel on ka katusepinda võib-olla palju, et saab ka oma otstarbel ideed ära kasutada.